Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка быйылгы сылга абитуриеннартан докумуоннары хомуйуу электроннай эрэ форманан ыытыллыаҕа. Тутар хамыыһыйа үлэтин бэс ыйын хүрбэ күнүттэн саҕалыаҕа, онтон от ыйыгар бүтэһик биир кэлим экзамен буолбутун кэннэ сүрбэ үс хонугунан докумуоннары тутуу тохтуоҕа. Быйылгы сылга республика бөдөҥ үрдүк үөрэҕэр туттарсарга өссө туох уларыйыы баарын туһунан сиһилии кэлэр сюжетка көрүҥ. Быйылгы сылга Хотугулуу-Илин федеральнай университекка уонна кини филиалларыгар бюджеттан көрүллүбүт миэстэ ахсаана 3943-кэ тэҥнэһиэҕэ. Бу ааспыт 2019 сылы кытта тэҥнээтэххэ, бүтүн 11 бырыһыантан тахсанан элбэх. Бэлиэтээн эттэххэ, саамай элбэх бюджет миэстэтин быйыл медицина институтугар көрбүттэр 404, салгыы математика уонна информатика института 220 миэстэлээх уонна айылҕа наукаларын институтугар 328 бюджет миэстэтин көрбүттэр. Ону тэҥэ үгэс быһыытынан элбэх миэстэни технология, инженернэй дьыала уонна техническэй наукалар үөрэхтэригэр биэрэллэр. Уустук эпидемиологическай балаһыанньанан дойду үрдүнэн биир кэлим экзамены туттарыы болдьоҕо уларыйан от ыйыгар диэн быһаардылар. Оттон университекка туттарсыы урукку да сылларга курдук бэс ыйын сүүрбэ күнтэн саҕаланыаҕа. Ол эрээри сүрүн уратытынан абитуриеннартан докумуоннары тутуу булгуччу электроннай реформанан ыытыллыаҕа. Докумуоннары ылааһын аны биир быйыл, быйылгы уратыта буолар абитуриент тус бэйэтэ эбэтэр киһи нөҥүө, почта нөҥүө документ ыытыыта быйыл көҥүллэммэт. Туох баар докумуону биэрээһин интернет нөҥүө, интернет ситимин нөҥүө бу докумуоннары электроннай формаҕа киллэрэн баран интернет нөҥүө ыытыллар. Онон үөрэххэ туттарсааччылары эрдэттэн докумуоннарын бэлэмнээн, сканируйдаан электроннай формаҕа көһөрөргө сүбэлииллэр. Маныаха хас биирдии абитуриент университет электроннай информационнай тиһилигэр личнэй кабинеттаах буолуоҕа. Ол онно сайабылыанньатыттан саҕалаан, ирдэнэр докумуоннарын барытын киллэриэн сөп. Оттон туттарсар боппуруостар, тургутуктар дистанционнай технология көмөтүнэн барыахтара. Ол курдук тестирование Moodle платформаҕа, собеседование видеоконференц-сибээс нөҥүө ыытыллыаҕа. Туттарсарга также вступительное испытание аҕыйахтар наада буолуо. Ити холобура профессиональнай үөрэх кэнниттэн туттарсааччылар кинилэргэ эмиэ барыта вступительные испытаниелара дистанционно ааһар буолуоҕа. Онно араас анал системаларынан туһаныахпыт. Үөрэххэ туттарсар туһунан информацияны абитуриеннар тутар киин хамыйа сайтыгар булуохтарын сөп прием.svfu.ru Уонна быйыл «Поступи СУФУ» диэн саҥа бырайыак сайтаахпыт. Ол онно абитуриеннар барытын кытта билсиһиэхтэрин сөп. Онон тустаах информацияны бүтүннүү ити сайтартан киирэн билсиэххэ сөп. Университет тутар хамыыһыйатын үлэтэ от ыйыгар бүтэһик биир кэлим экзамен кэнниттэн 23 хонугунан тохтуоҕа. Үрдүк үөрэх кыһатыгар экзаменнэр атырдьах ыйыгар, онтон түмүктэри таһаарыы ый бүтүүтэ ыытыллыаҕа. Маны тэҥэ бүгүҥҥү күҥҥэ целевой миэстэ ахсаанын чопчулааһын бара турар, барыллаан ааҕынан университекка быйыл 705 тахса миэстэ көрүллэрэ былааннанар. Оттон квотанан барыта 300 миэстэ баар. Ол онно тулаайах, төрөппүт көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолор, итиэннэ бастакы иккис группалаах инбэлииттэр итиэннэ бойобуой хамсааһын бэтэрээннэрэ туттарсан үөрэххэ киириэхтэрин сөп. Татьяна Николаева, Илларион Федоров, Дьокуускай, Вести.